Hai, selamat siang. Selamat siang bersama Mr. Yudi. Kita ada di daerah North 5 Street ya. Ini kita sama keluarga lagi atau adalah mau makan di barbecue Korea ya. Korean barbecue. Letaknya di 5 Street sama Emplos Philadelphia North. Nah ini lokasinya, ini tempat parkirnya. Ini dia restorannya, Kim's Restaurant. Banyak orang Indonesia juga makan di sini. Memang harganya mahal. Ya, satu porsi untuk beef atau daging slice untuk babinya itu sekarang harganya $48 satu porsi. Jadi kalau untuk 4 orang ya 2 porsi, 2 orang 1 porsi cukup. Ini oke. Kita coba lihat masuk sekarang. Ya kita masuk. Wah, saksi. Oh, ini keluargaku. Hai. Are you ready for it? Are you ready? Yeah. Ready for drink or eat? Still drink, right? Minum apa? Kamu minum apa? What do you think? Coca-Cola. Coca-Cola Diet Coke. Bukan, ini Sprite. Oh, Sprite. Okay. Bukan, ini Sprite, itu Diet Coke. Oh man, you okay? Ini kita minum itu. Here, take some. Yes, thank you. Ini istri saya. Asapnya. Jadi ini nanti makanannya datang. Sorry. Langkah pertama apinya akan datang. It's the beef griller Biasanya di million. tempat ini pakai arang. Nah, kalau terakhir ini dia pakai arang. Pakai elektrik kayaknya. Oh tapi kok ada debu? Ya ada debu, ada asap. Oh asap pembakaran tetap. Iya. Jadi ini tempat untuk pembakaran barbeque-nya. Jadi kita nanti panggang di sini dan kita makan di tempat ini di sini. Kita lagi order 2 porsi. Oke. Apa yang datang sekarang? Oh, We're gonna get you side dishes real quick. Ya. Nah ini capcay-nya Korea. Ma, is it okay to speak Korean? Namanya capcay. Capcay. Ini mie Kalau Korea. ngomong capcay harus pakai chopstick. Oke. Ini. You wanna try? No. Ini kalau Indonesia namanya mie soun ya, songun. Ya. Yang mie kaca itu. Try. Jadi ini tempat restoran ini ada di Tanah North, sedangkan kami tinggal di daerah South Street. No, South Street, sorry. South Street. Si mama kan. Ini istri saya lagi. You can do it, Bagaimana coba rasanya? Panas. Bagaimana rasanya? Ini dia kroni-kroninya sudah datang. Oke. Move everything. Di drop aja, di drop. Jadi dia nanti nah ini. Jadi ini pelengkap dari barbecue-nya. Ini oke, nanti dijelaskan. Oke, thank you.
Oh, sambal. Terus. Oke, taruh situ, taruh satu. Nah, ini bahan-bahannya minggir ya, minggir. Oh, stop. Don't moving, not moving. Stop. Atau pindah, kamu keluar. Nah, ini keluar. Harus keluar ini sebabnya. Jeffy keluarin langsung. 3 billion. Jadi orangnya. Here. Oh, itu 2 order dari satu udah? Iya. Oh, jadi kita pesan 2 porsi ternyata beefnya dari satu itu. Nah, ini nanti dimasukin di sini. Coba Kasih bumbunya dulu dong. masukkan dulu. Nah, Ini bumbu bumbunya. Jadi dulu cabai sama bawang putih. Ini mana? Cara makannya seperti ini, langkah-langkahnya. Step.